amakoma, amashyo, ikaze ku mateka nyarwanda. Nanjye nkaba Rwigaba rwa Nkwakuzi, ikeshamvugo, ntibavuga bavuga. Ururimi abahanga barwita indorerwamo y'umuco. Muri iyi myaka abantu batandukanye basigaye bakoresha imvugo cyangwa se inyandiko zihabanye n'uburyo bwa nyabyo byagombye kuvugwamo cyangwa kwandikwamo. Ubu buhanga bukaba bwitwa ikeshamvugo. Ikeshamvugo ikaba isobanurwa nk'imvugo inoze, yuje ikinyabupfura, ifite inganzo kandi ivugitse ku buryo bunoze. Ikeshamvugo ahanini ni imvugo ikoreshwa mu guha agaciro umuntu uyu n'uyu cyangwa ikintu iki n'iki bitewe n'akamaro gifite mu muco w'Abanyarwanda, bityo hakirindwa gukoresha izina ryacyo mu buryo bukocamye. Ikeshamvugo kandi inakoreshwa mu gupfobya umuntu uyu n'uyu cyangwa ikintu iki n'iki bitewe n'ububi bwacyo cyangwa ubugwari umuntu yagaragaje mu bihe runaka, bityo rikirinda guha agaciro utabikwiriye. Twihosha inyandiko y'inteko nyarwanda y'ururimi n'umuco, turabagezaho imvugo ziboneye mu byiciro bitandukanye. Ikeshamvugo, ntibavuga bavuga. Ntibavuga gusubiza inyuma, bavuga gukumira. Ntibavuga kurangiza gukama, bavuga guhumuza. Ntibavuga kurangiza gushitura, bavuga guhaza. Ntibavuga kurera gukamwa, bavuga guteka. Ntibavuga gukamana ingoga, bavuga gukama kera. Ntibavuga gukomereka, bavuga gusarika. Ntibavuga kuzijyana kuziragira, babyita kuzahura. Ntibavuga guturuka kw'inka, bavuga kumena. Ntibavuga kurya kw'inka, bavuga kurisha. Ntibavuga inka zirishiriza, bavuga urwuri. Ntibavuga kwahura kure, bavuga guturuka kure. Ntibavuga kuzigarura mu rugo, bavuga kuzicyura. Ntibavuga guca umurizo, bavuga gukemura umurizo. Ntibavuga gukurura babyaza, bavuga kuvutira. Ntibavuga kuramburura kwazo, bavuga kumurika. Ntibavuga kuzirasa amatezano, bavuga kuzikama. Ntibavuga gukamisha yombi, bavuga kuvuruganya. Ntibavuga gushyiraho inka iyayo, bavuga kwinikiza. Ntibavuga gutwita kw'inka, bavuga guhaka. Ntibavuga kujya ku nda kwazo, bavuga kwerera. Ntibavuga kuziyobora, kuzishorera, bavuga kuzirongora. Ntibavuga kuzijyana ku kibumbiro, bavuga gushora. Ntibavuga kujyana inka ari ubwatsi, bavuga kugisha. Ntibavuga guca ubwatsi bw'inka, bavuga kwahira. Ntibavuga inkoni baragize inka, bavuga inshyimbo. Ntibavuga ibyatsi banaguze inka, bavuga inkuyo. Ntibavuga kwiruka zigusiga, bavuga gutana. Ntibavuga guhanagura inka, bavuga kuzihonora. Ntibavuga guta umuziha wazo, bavuga gufuma. Ntibavuga kwenda kwima zitararinda, bavuga kuba mu bitwarizi. Ntibavuga kuzivomera, bavuga kuzidahirira. Ntibavuga kuzishyira imfizi, bavuga kuvuna umurizo cyangwa kubangurira. Ntibavuga kubura amazi kwazo, bavuga kurumanga. Ntibavuga guca inka ibere, bavuga kuryogosha. Ntibavuga kurwara isebe ku mabere, bavuga gusarika. Ntibavuga ibihamagazo byazo, bavuga amazina yazo. Ntibavuga inzu y'inyana, bavuga uruhongore. Ntibavuga inzu y'inka, bavuga ikiraro. Ntibavuga aho inka zibyagira, bavuga mu ngombe. Ntibavuga ibiti bikinga inzu y'inka, bavuga ibihindizo. Ntibavuga gukura amase mu cyaro, bavuga gukuka. Ntibavuga aho bamena amase y'inka, bavuga icukiro. Ntibavuga kubora kw'amase, bavuga gushanguka. Ntibavuga ibyatsi bisarika inka, bavuga icyarire. Ntibavuga utubere tudakamwa, bavuga indorerezi. Ntibavuga umunani ukinze, bavuga inka umunani n'inyana zazo. Ntibavuga umunani wumanye, bavuga inka umunani zitarabyara cyangwa zidafite izazo. Ntibavuga inka zishoka, bavuga ibuga. Ntibavuga utubere tudakamwa, bavuga indorerezi. Ntibavuga agahiri gato yapfushije, bavuga akaraga. Ntibavuga aho umuriro wazo uri, bavuga ku gicaniro. Ntibavuga aho zinywera ku mugezi, bavuga ku mwana cyangwa ku ibuga. Ntibavuga gusiga amase ku mabere banga ko inyana zonka, bavuga gukoreza. Ntibavuga guca inka ibere, bavuga kuryogosha. Ntibavuga guhata inka ngo yonse itari iyayo, bavuga gutsindira. Ntibavuga gukamana ingoga, bavuga gukama kera. Ntibavuga gukamwa make, bavuga gukamwa menshi. Ntibavuga gushyira inyuma, bavuga gukumiriza inyuma. Ntibavuga kurangiza gushitura, bavuga guhaza. Ntibavuga kwenda kwima zitararinda, bavuga kuba mu bitwarizi. Ntibavuga kuzivomera, bavuga kuzidahirira. Ntibavuga kuyasuka mu gisabo, bavuga kuyabuganiza. Ntibavuga kuyavanamo amata, bavuga gusobanura. Ntibavuga kubika icyansi cyangwa igisabo, bavuga gusobanura. Ntibavuga kurangiza koza icyansi, bavuga guhumuza. Ntibavuga kumena amata ubishatse, bavuga kuyabikira cyangwa kuyabyarira. Ntibavuga kumena amata utabishatse, bavuga kuyabogora. Ntibavuga uduta, bavuga amata. Ntibavuga amata y'inka ikibyara, bavuga umuhondo. Ntibavuga amata y'inka yenda guteka, bavuga amagonera, amanga, amasuga. Bavuga amagonera, amanga, amasuga. Ntibavuga amata inyana yanze konka, bavuga amakaba. Ntibavuga yaraye ataravura, bavuga umubanje. Ntibavuga bamaze kuvura, bavuga ikivuguto. Ntibavuga y'abashumba, bavuga imyezo. Ntibavuga amata y'ikivuguto kitavuruze, bavuga amenda. Ntibavuga agati bavurugisha, bavuga umutozo. Ntibavuga umuheha banywesha amata, bavuga umuceri.
Ku bijyanye n'ibyansi, isekuru, ingobyi, igisabo, umuheto n'injishi, ntibimanikwa birajishwa, ntibiturwa birurutswa, ntibimeswa biranagurwa, ntibisaza birakura, ntibyikorerwa biraremererwa, ntibigurwa birakoshwa, ntibishyushywa biroswa, ntibimeneka biraribora, ntibibazwa biraramvurwa. Ku bijyanye n'ingoma, ntibavuga gutangira kuvuga, bavuga gusuka, ntibavuga kurangiza kuvuga, bavuga gutunga, ntibavuga kugurwa, bavuga gukoshwa, ntibavuga kumanikwa, bavuga kujishwa, ntibavuga gushyushywa, bavuga koswa, ntibavuga gufashwa hasi, bavuga kururutswa, ntibavuga kubazwa, bavuga kuramvurwa, ntibavuga gushyirwaho impu, bavuga kuremwa, ntibavuga kwikorerwa, bavuga kuremererwa, ntibavuga gusoza, bavuga gutaha, ntibavuga gutoboka, bavuga kuryana, ntibavuga gufatwa, bavuga gusegurwa, ntibavuga gusaduka, bavuga kurana, ntibavuga kumeneka, bavuga kuribora. Ku bijyanye n'umwami, ntibavuga umurambo w'umwami, bavuga umugogo, ntibavuga kumubyutsa, bavuga kumubambura, ntibavuga kumusinziriza, bavuga kumubikira, ntibavuga kugenda, bavuga kurambagira, ntibavuga kurya, bavuga gufungura, ntibavuga gupfa, bavuga gutanga, ntibavuga uburiri bw'umwami, bavuga igisasiro, ntibavuga inzu y'umwami, bavuga ingoro, ntibavuga abana b'umwami, bavuga ibikomangoma, ntibavuga kujya ku ngoma, bavuga kwima ingoma, ntibavuga kubyuka, bavuga kwibambura, ntibavuga kuryama, bavuga kwibikira, ntibavuga kurwara, bavuga kuberana, ntibavuga kwicara, bavuga guteka, ntibavuga intebe ye, bavuga inteko, ntibavuga ingobyi ye, bavuga ikitabashwa, ntibavuga haramirizwa, bavuga ijabiro, ntibavuga kumuha ikuzo, bavuga kumuramya. Ku bijyanye no kuvuga, umuntu aravuga, inyoni zirajwigira, ingoma ziravuga, inka zirabira, intama ziratama, impongo zirakorora, igikeri kiragonga, ingurube iratontoma, impyisi irahuma, inuma iraguguza, umusambi urahiga, imbwa iramoka cyangwa irakonkoma, inkoko iri mu magi irakwakuza, inkoko irahamagara, isake irabika, imbeba irajwigira, ihene irahebeba, imfizi irivuga, intare irivuga, ingwe irahora, imvura irahinda, imodoka irahinda, umuriro urahinda cyangwa uragurumira, umugezi urasuma, isuka irarangira, injangwe irahinda, indege irahinda, inkokokazi irateteza, igikeri kiragonga, ingurube iratontoma, impyisi irahuba, umwami ntapfa aratanga, umwami ntiyicara arateka, umurambo w'umwami umugogo, umwami ntahunga arabunda, umwami ntahekwa araremerwa, umwami ntiyibikira ku buriri, yibikira ku gisasiro, umwami ntamara araberanya, umwami ntashyiraho itegeko aca iteka. Iyo atanze bavuga ko ingoma zibikiye, hakwimika undi bakavuga ko zasetse, umwami ntiyicara arateka, aba atetse ijabiro, umwami ntatura mu nzu atura mu ngoro, iyo ingoro yasenyutse bavuga ko yakonjotse, umwami ntarwara araberanya. Ikeshamvugo rishingiye ku rusyo, ntibavuga gutangira gusya, bavuga kwanzika, ntibavuga kurangiza gusya, bavuga kwanzura, ntibavuga ibyo baseraho, bavuga urusyo, ntibavuga ibuye bakoresha basya, bavuga ingasire, ntibavuga kudonda urusyo, bavuga gukoma urusyo, ntibavuga ibuye bakomesha urusyo, bavuga intosho, ntibavuga gutega urusyo ngo rudatemba, bavuga kurushyigikira, ntibavuga amasaka make arunze ku rusyo, bavuga itsinda, ntibavuga umushishi, agashinge banaguza urusyo, bavuga umwanzuzo, ntibavuga kugura urusyo, bavuga gukosha urusyo, ntibavuga kumeneka k'urusyo, bavuga gusandara, ntibavuga gusaza k'urusyo, bavuga gukura, ntibavuga ifu inoze cyane, bavuga inono, ntibavuga kwigezaho ifu basya, bavuga gukoma ifu, gushira inyuma, guhumuza inyuma, kurangiza gukama, guhumuza, kurangiza gushitura, guhaza, kurorera gukamwa, guteka, gusuhuka, kugisha, gukomeretsanya kwazo, gusarika, kubuza nyina konka, kuyiramura, guca umurizo, kogosha, inka itagira amahembe, inkungu, gukurura ababyaza, kuvutira, kurekura inyana ngo yonke, kwinikiza, kubakunda kwazo, kwerera, kuzijyana, kuzishorera, kuzirongora, umushumba zasize, yasomeye he, zarengeye he, gutumuziha kwazo, gufuma, guhanagura inka, kuzihonora, kwenda kwima zitararinda, kuba mu bitwarize, kuzivomera, kuzidahira, uzitegeka, umutahira, guhatira inka ngo yonse iyayo, gutsindira, kunanirwa kubyara kw'inka, gukika, uzirebera, umushumba, mufata nkoni,
umushumba utazi undi mwuga, rwoga, ukuka amase, umurenza amase, isaso yazo, icyarire, amaboko y'inka mwibyara, inkoni, inzu y'inyana, uruhongore, inka idafite impakamano, inyamuntu, aho zinywera ku mugezi, umwaro, umugezi zafukuriwe, ikibumbiro, ibizihanagura, inkuyo, inyana ntizisubira ku gasozi ahubwo zisubizwa iswa, inka ipfushije yayo, isuri, aho umuriro wazo uri, igicaniro, kwasa igicaniro, gukangura igicaniro, igicaniro ntikizima kirasinzira, gupfa kw'imfizi, gusinzira, inka umukobwa ahabwa n'umubyeyi we ku mwana we wese, inka y'icyari, konka itari nyina, kugoba, kurangiza kunywa kwazo, gukuka, gusiga amase ku mabere banga ko zonka, guhoreza, kwishyura wemeza ko wakugwatirije akukana ingwate, gukoma ihembe, inyana yishyurwa wagwatirije, umukangara, igumbaha ikagumbahuka, ingumba, igumbaha igaheranwa, inshura, iziba kwa nyirazo, intarama, intahira, izijyana na nyirazo ku macumbi, ingishywa, inyarurembo, inyana yatinze kwima, urubereri, inyana itima rwose, isave, kugabana inka ya mbere, gucyura ubuhake, kugabana ubwa kabiri, guhetwa impetano, izikamirwa shobuja zizagaruka, inkuke, umushumba w'inka ntarya aranywa, inyana ikivuka, umutavu, uduse tw'umutavu, udususwe, kwica akamasa k'inka bashaka gutsindira inyana, kugakubita, inka umuntu yihahiye, imbata, inka y'ubutwari, inka y'umuheto, inka itarapfusha, inka y'isugi, inka ucibwa kubera wahunze urugamba, inka y'imirindi, inka umubyeyi asigaranye amaze kuraga abana be, ingarigari. Turagushimira ko udukurikira, niyogere kudukanda hasi kuri subscribe, kuzajya no kuri like. Reka dukomeze duhurire mu bindi biganiro.